Олоҥхону биһиги талбыппыт биир дойдулаахпыт, филологическай наука кандидата, уонна бу олоҥхону киэҥ араҥаҕа тарҕатааччы Юрий Петрович Борисов Баһырҕастаахаттаах Баалый Баатыр диэн олоҥхотунан туруорбут бэйэбит оҕобутун бэйэбит өрө тутуохтаахпыт, норуокка көрдөрүөхтээхпит, киэҥ араҥаны эмиэ тарҕатыахтаахпыт диэн сыалтан. Уже төрдүс көрдөрүүбүт. Үлэбитин быйыл Өксөкүлээх Өлөксөй норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр көрдөрбүппүт. Амма күннэригэр анааммыт. Уонна бу үлэ уопсайынан биир улахан проекпыт буолар. Тылбыкова Нюргустана Николаевна диэн саха тылын учуутала уонна тохсус Б кылаас салайааччыта кини оҕолорун манна кытын бу кылаабынай сүрүн оруолларга кытыннараммыт оонньоттубут. Кинилэр былаана бу ырыаҕа, тойукка эмиэ